Acabamos de volver de publicidad, son las 12 de la noche. Cenicienta, venga para tu casa, que te voy a poner otra vetra, pajoza. Y tenemos preparado al Sevilla con una, qué cosa más bonita, oda a los calvos. Con permiso de Junior, el poeta hoy eres tú. Con todos ustedes, el Sevilla. Banda, por favor. Hola. Carbo. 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 Yo de lo tuyo no me río, tío. Tú a mí me da pena. Ya que si yo no tuviera melena, para mí sería un problema, sería una faena, sería un dilema, ya que no sabría si comprarme una peluca o una gorra o cortarme las venas. ¡Oh! ¡Carbo! Tú que no tienes ni un pelo de tonto, pero de listo tampoco. Tú que tienes el coco brillante y reluciente. Tú que dices que tienes el pelo de color carne. Tú que dices que te llega la espalda desde el culo hasta la frente. Lo que tú darías por gastarte 100 euros en peine todos los días. Lo que tú darías por tener cana, por tener capa, por tener piojo, por tener liendre. Lo que darías tú por tener una cojonuda cabeza peluda y melenuda, pero no, tú eres carbo, carbo, carbo como el Jur Britney, carbo como el Teniente Colla, ya que tiene menos pelo que el Coto Matamoro en la cabeza. ¿En qué cabeza? ¿En esa? ¿En esa que tiene que es igual que la de su hermano, el Kiko Matamoro? Que es otro, que tiene menos pelo que un codo. Menos pelo que una bola de billar. Tranquilamente podían cogerlo a los dos para que hicieran el anuncio de la lotería de Navidad. ¡Carbo! Lo que daría tú por gastarte el sueldo del mes shampoo. Lo que tú darías por tener más pelo que la alfombra del salón de la casa de los 101 dármata. Lo que tú darías por tener más pelo que el suelo de una peluquería, pero no lo tienes, yo sí lo tengo y lo tengo largo, pero me callo porque dentro de 5 o 10 años tampoco me salvo. ¡Carbo! Que te voy a decir una cosa, no te preocupes, que lo que hay que tener largo es lo que hay que tener largo. Y me despido, de buenas ganas me despediría haciendo un carbo. Pero solo le faltaba eso a los de Canal Sur. Le iba a dar algo, me iban a colgar de un árbol. No sabría si me iban a fusilar con una escopeta, con una metralleta. La semana que viene, la semana más larga, se iba a quedar sin cantante y sin poeta. Por eso, y porque no quiero cortarme la coleta, simplemente me voy a ir. Pero me voy a ir sin reírme, sin cachondearme, sin pitorrearme de ti, Carbo. Que no quiero que me coja por la calle y vaya a pegarme. Eso sí, por lo que te voy a decir, vas a tener que perdonarme. Porque es que me voy, porque es que me voy. Y tal vez vas a odiarme, porque es que me voy. ¿A dónde me voy? Carbo, me voy a peinarme. Ay, que vaya por todos los carros. Qué bueno que estoy.